بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني, тахана шолгӀа дарс ду вай. Нахьву Ӏилмангахьа таханлениг шолгӀа урок ю вай. А вай урокан цӀе аль-калимат аьлла иштта ю, Ӏарби маттахь калимат олу. ХӀинца тахана и калимат хӀун ю, калимат хьенах олу, Ӏарби маттахь и алар бахьана хӀун ду, цунах лаьцна, дийца дуьйлуш ду вай. Калимат бохург уггар хьалха вай маттахьа дош олу-кх вай, дош бохуш долу маьӀна ду, оьрсийн маттахьа слово олий леладо иза. ХӀия иза, и калимат бохуш дерриг, ма тадуллу Ӏала маӀнан муфрад. Муфрад маьӀнан тӀе нисвеш верг ду иза. Муфрад бохург хӀун ду? Ша цхьаъ йолуш йолу, самостоятельно йолуш йолу хӀума цунна тӀе нисвеш верг иза муфрад ду. То есть калимат ду иза. Ша цхьана хӀуманийн маьӀнан тӀе нисвеш валахь. Масала, хӀинца хьан аьллачу хенахьа Салим олу вай. Салим аьллачу хенахьа, цхьана хӀуманийн маьӀна ду иза. ХӀунда аьлча адамийн цӀе ю иза, цхьана хӀуманийн маьӀна и хилар бахьана долуш Салим аьлча иза калимат ду. ТӀаккха ФатӀимату аьлча, йоӀарийн цӀе ю-кх ФатӀимат, иза калимат лору. Китабун аьлча, иза калимат лору. ТӀаккха сайяратун аьлча, китаб жайна ду, сайяратун аьлча машен ю. Иза калимат лору. Къараа, цо ешша, он прочитал олу вай, он читал. Иза калимат ду. ХӀара калимат хӀунда ду аьллачу хенахьа, вайна хьагуш оцу цхьана дешин маьӀна долу дела. Цхьана дешин маьӀна долу дела, цунах калимат олу. ЯмдахӀу, цо хастош ву, я цо хастор ву, иза калимат лору Ӏарби маттахь. Мин, из, от, иштта маьӀна ду, иза калимат лору. Инна аьлча, иза калимат лору. Инна баккъала, действительно боху маьӀна ду. Ва аьлча, иза калимат лору. Ва бохург а бохуш санна хуьлу. И, а маьӀна хуьлу цуьнан оьрсех. ХӀинца уьш дерриге калиматаш ду. ТӀаккха вай ойла йинчу хенахь калимат, тӀаккха и доцуш хилча муха хир дара те аьлчи, масала, аса иштта цхьа дош дӀаязйо. Предложение дӀаязйо аса. Масала, дараба Зайдун Ахьмада олу аса. Ахьмада. ХӀинца хӀара вай общий хьалоций дин, хӀара калимат ца хуьлу. Калимат хила хӀун хила дезаш ду? Ша цхьаъ долуш долу хӀума дуй, хӀинца хӀара ша цхьаъ вай хьалаьцча, дараба бохуш дерг калимат хуьлу, Зайд бохуш дерг ша цхьаъ хьалаьцча, и калимат хуьлу, Ахьмад бохуш дерг и хьалаьцча, иза калимат хуьлу. Амма вай дин и дешнаш вовшах тоьхча, цунах калимат ала мегар дац. Иза предложение хуьлу. Цундела калимат и хӀун ю? Ша цхьаъ йолуш йолу, шен цхьаъ йолуш йолчу хӀуманийн маьӀнан тӀе нисвеш верг, цунах калимат олу. Танкъасимул калимату, дош декъало, ила саласати акъсамин, кхаа декъе. Дош кхаа декъе декъалуш ду. Исмун, исам хуьлу, исам цӀе ю-кх иза, адамийн хила иза, бежанийн хила иза, я муьлхха хӀуманийн йоккхуш йолу цӀе ю. ФиӀлун, хан дош ду, глагол олу оьрсех, хьарфун, частица ю, предлог, союз, уьш ерриге юкъайоьду. Цундела калимат кхаа декъе декъалуш ду. Имя, глагол, частица. Церах дуьххьалениг аль-фиӀлу, фиӀл, хан дош, хӀува иза, и хан дош и хӀун ю? ХӀува иза, куллу калиматин, хӀора дош ду иза, ядуллу Ӏала хьусули Ӏамалин, цхьа болх хиларна тӀе нисвеш волу, фи заманин муӀайянин, билггал заман чохь. ФиӀл иза билггал заман чохь цхьа болх хиларна тӀе нисвеш верг ю. Мислу катаба. Катаба аьллачу хенахь цо яздина. Цо яздина аьллачу хенахь оцу чохь хуьлуш болу болх яздар бу. Оцу чохь хуьлуш йолу действие язъяр ю. А билггал зама, оцу чохь болх хила безаш бар, Билггал зама хила езаш яра. А билггал зама хӀун ю аьлчи, цо яздина аьлча яхана зама хуьлу. Он написал аьлча. А يكتب аьллачу хенахь цо яздеш ду. Цо яздеш ду аьлчи, хӀокху чохь хуьлуш болу болх яздар бу, а зама карахь йолу зама ю. Цунах фиӀл олу. اكتب, ахь язде аьлча, хуьлуш болу болх яздар бу, а зама тӀейогӀур йолу зама ю. Цунах глагол олу. شرب аьлча, цо мел ло. А شرب, цо мел ло аьлчи, оцу чохь хуьлуш болу болх, и действие малар ю, а билггал йолу зама яхана зама ю. يشرب, цо молуш ю аьлчи, иза глагол ю, хӀунда аьлча хенахь оцу глагол чохь ши хӀума хила дезаш ду. Уггар хьалха действие хила езаш ю, шолгӀа билггал зама хила еза. ХӀинца يشرب, цо молуш ю аьлчи, оцу чохь действие малар ю, а зама карахь йолу зама хуьлу. Цундела и ши хӀума оцу дешна чохь далахь, цунах хандош олу, фиӀл олу Ӏарби маттахь. اشرب аьллачу хенахь, ахь мала аьлчи, оцу чохь малар цхьаъ действие ю, мала аьлча. Юха ахь и моллучу хенахь тӀейогӀур йолу заман чохь мала йиш ю. ХӀунда аьлчи, ас мала аьллачул тӀаьхьа бен цо мала йиш яц иза. Ас мала аьллачул тӀаьхьа цо молуш хилчи, цунна тӀейогӀур йолу зама хуьлу. Иштта шегахьа и ши хӀума шегахь долчунах Ӏарби маттахь цунах фиӀл олу. И ши хӀума хӀун ду? Билггал зама ю, тӀаккха цхьа болх бу. Масала, ас сайгара масал даладо. قرأ, цо ешша аьлча. ХӀинца и قرأ бохуш долу дош, и фиӀл ю ле яц, вай хьовса, цунна шиъ хӀума лаха деза вай. Уггар хьалхарниг оцу чохь болх бу бац. Действие хуьлу, ца хуьлу, цуьнга хьовса деза. قرأ, цо ешша аьлча, оцу чохь болу болх ешар бу. Действие и ю. А шолгӀа вай лаха дезаш дерг хӀун ду, цуьнан билггал зама ю яц. Цо ешша аьллачу хенахь яхана зама хуьлу, тӀаккха яхана заман чохь, я карахь йолу заман чохь, я тӀейогӀур йолу заман чохь цхьа болх хиларна тӀенисвеш верг Ӏарби маттахь цунах фиӀл олу. وشرحه المفصل في الكتاب الصرف العربي لغير الناطقين باللغة العربية. Цунах лаьцна цуьнан шархь хаза, къаьгга, билггал дуккха дуьйцуш, цунах лаьцна шархь догӀур ду боху, الصرف العربي لغير الناطقين باللغة العربية бохуш долу жайна дуй, оцу жайнай чохьа оцу глаголах лаьцна шортта дуьйцуша, цуьнах лаьцна шархь догӀур ду. Цул тӀаьхьа калимат кхо дакъа ду аьлла дара вай, церах фиӀл йийци вай. И фиӀл чекхъяьллачул тӀаьхьа الحرف, хьарф ду вай дуьйцуш дерг. Хьарф. Хьарф иза частица, предлог, иштта олу цунах. الحرف, хьарф, كلمة, дош ду. Хьарфах дош олу, слово. لا يظهر معناه, цуьнан маьӀна гучу ца долу, كاملا, кхоччуш, إلا مع غيره, кхечунца цхьаьна хоьттича бен. Кхечу дешах хоьттича бен шен маьӀна гучудолуш доцург иза хьарф ду шуна. وهي, уьш, и хьарфаш хӀун ду? Масала, على ду. على бохург на, над иштта маьӀна хуьлу. Цхьана хӀуманна тӀехь бохуш долу маьӀна ду. Ас, масала, ас боху, الكتاب على аьлча, жайна тӀехь ду аьлча, стен тӀехь ду олий хаттар кхолло. Хьан тӀехь ду хаа а ца хаьа, хӀо على маьӀна кхоччуш билгал ца даьлла, и على бохуш долу дош кхечу хӀуманна хоьттича бен. ТӀаккха ас الكتاب على الطاولة аьлчи, жайна стула тӀехь ду аьллачу хенахь, тӀаккха цуьнан маьӀна гучудолу. Цундела и хьарф хӀун ду? Ша цхьаъ хилча кхоччуш маьӀна гучу ца долу цунах, ша кхечунна хоьттича бен. Масала, في ду, في бохург чохь боху маьӀна ду, в бохуш долу маьӀна ду. Ас боху, أنا في аьлча, со чохь ву, я в аьлча, Цуьнан маьӀна кхоччуш гучу ца долу. Хьо цунах чохь вуй хоуьйту цо, но цуьнан кхоччуш хьо миччахь ву билгал ца долу. И кхечу дешах хоьттуш бен. Ас аьлча тӀаккха, «أنا في الجامعة» аьлча, со университет чохь ву аьлча, тӀаккха цуьнан маьӀна гучудолу. Со шуьга хӀун ала гӀерташ ву, ша кхечунах хоьттуш бен маьӀна гучудолуш доцург, цунах Ӏаьрбийн маттахь хьарф олу. Би аьлчи хьарф ду, хӀал аьлчи ду, инна, анна, тӀаккха ламма, ва, сумма, ав, уьш дерриге хьарфаш ду. ТӀаккха кхидӀа, кхоалгӀаниг الاسم, исам ю шуна, имя. ХӀинца цо исам хӀун ю дуьйцуш ду. هو, иза, и исам бохург, ما يدل على معنى في نفسه. Шен дегӀехь долуш долчу маьӀнан тӀе нисвеш верг ю иза. Шен дегӀехь долчу маьӀнан тӀе нисвеш верг ю иза, غير مقترن بزمان, заманца хоттаелла а йоцуш. مثل, масала, محمد аьлча, Мухьаммад стеган цӀе ю. Иза исам ю, имя ю иза. И хӀунда ю аьллачу хенахь, цуьнан маьӀна хӀун ду? Дера ду стеган цӀе хилар. Оцу маьӀнан тӀе нисво цо. А зама хоттаелла аьлча, зама хоттаелла а яц. Цундела исам шен дегӀехь долуш долчу маьӀнан тӀе нисвеш, зама хоттаелла йоцучунах исам олу. فاطمة, ПетӀмат аьлча, иза исам ю. عالم, хууш волу, Ӏелим стаг, иза исам ю. تفاحة, Ӏаж аьлча, иза исам хуьлу. رجل, стаг аьлча, иза исам хуьлу. علم, Ӏилм аьлча, наука, знание аьлча, иза исам ю. ТӀаккха хӀинца вай ойла йинчу хенахь исам и хӀун ю? Исам калимат хуьлу. А фиӀл иза хӀун ю аьлча, фиӀл калимат хуьлу, хьарф хӀун ю аьлча, хьарф калимат хуьлу. ТӀаккха и калимат кхаа декъе декъаделча, исманх исам хила йиш ю, фиӀл хила йиш ю, хьарф хила йиш ю. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.